Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita kedatangan paket lagi. Kita unboxing. Luar biasa packingannya. Susah kayaknya ini kalau pakai tangan kosong. Betul lapis cok. Ada harus itu apel sama apel gabungan di dalam. Hari? Hah? Hari? Ini hari jalan lagi. Gimana tuh kartu mandiri itu kali? Anu, di aku, oke deh. Berapa deh? Arti di situ tuh. Nah bro, kok dari tuh ke kanan? Anu, sopir anu. Oke. Dan luar biasa packingannya, berlapis-lapis guys. Bilang sih kamera jahat sih lupa aja. Begini. AP22 Lite. Istimewa guys. Sebelah anak nih, Kopornya. sebelah anak. Dapat kartu garansi, buku manual, petunjuk manual, Duduk itu nah. unitnya, baterainya sudah 10 sel. Oh ini Rob. Sudah enggak. Kita dapat ininya. Agar Oke, bentar. Dapat pelindung, ini apa? Ini apa? dapat baterai, Ini apa kali? baterai juga. Baterai juga. Kita dapat 2 baterai, dapat kunci. Tidak ada bonus matanya. Ada 3 kecepatan. Bisa dikaki jadi misinan. Sensor. Iya. Sama tanah di stand sama tanah beli kan. Bagus tadi. Ada begininya ya Pak, yang warna sambung ke anu mata sensor. Ramli. Ramli. Go ahead Pak, go ahead. Sudah mau masuk. Ini saja. Ayo Pak ke BO. Kamu kita masuk ke? Ya mati teleponnya foto. Iya Pak. Anu kalau beli itu yang kayak macam lengkap kayak apa sih bor apa gitu. Ada yang satu paket. Yo, oh deh ada suami situ. Jadi biar tidak bisa uang. Kunci juga rasa sama begini biasa juga ada rumah foto kerja gitu rumah. Iya. Baru dulu pinjang ini. Ada nih yang sampai di sana ada tahun. Ada tunggu ini. Hati jadi.
Kan tadi bawa. Saya mengaku saya paramlik lengkap. Ah, gila ngomongnya. Paramlik kreatif jurannya jadi itu aja tinggal beli gitu gua. Mana tuh yuk? Kayak semacam Linda. Mana darah gue? Apa? Bor. Ripet. Ada juga rencana aku mau beli. Bentar, 2 juta. Oke, aman.